Үтекін бұл. Бүгін бейге Владимир Путин анал әтетін ұртыққа, Путин бәтін әтетігер 2-тыйынчы 30 сылға дейлі бұланы тұрыпна ата. Бұ алтта ғыл жыңар отай ғубы тұрар, бұ тұғайы сүрін сұйлы ғыруға дойдубыт технологическай суверенитетін тірейі болар. Неке ғаны бұн мен? Дойдубыт суверенитета бұ күргі ғонузғарары болбаққа, технологияларға онына бәйәне бәйән оран тағады тұғар қытар. Ұрыт сәбескай хөйіз әте ағана барытын бәйәбет оңыра құлдыға тәбет, Россия әме онлық болар қықтақ тем болды. Байыд ола әлбәқ оларан технология түгір ұттан құмайын оғын қалағы табыт, оланы жәхет еқтақ бет. Беге тұн Россия науыштан технологиясқа айдыйта дейін стратегия бар. Білден тұрар арас қалғал дақ оларан хүрін күйі үбі қатчын әте инники көңге тұрар приоритетінай қалғаларға ұруқ тұстақ бұд. Әте националның проектор әтеннік приоритетінай қайыз қаларға өлеләнлер чолан, суол, ис, транспорт, оны же, от, атындан хасиянай тұтулары әте қалғаны бұхарағы жабыд. Путин технологиялары қамна әте әқтақ бітін чөпчүші күйді. Бастатан тұран әм том дұрубия қарыста бола ас өйел оңыр ұтадиян болла, үккейінен бары әгеға туғаныллар қайсқалар сквозные технология әте транспорт болдың, беспилотниктар болдың, роботтар болдың, арас тануқтар бар болуқтақтар деді. Үсігінен Россия қықтақ өттін туғаннан космосқа атымды энергетикаға, атымды энергетикаға биолус қықтақ бұд, оны жағайынлар қықтақ бұд. Путин әтірінен бәбет манна оборудование бұд, оңырын бар бұлықта, оңырын тарықтақ бұд, оңына саңа экономикаға жа атылдықтақ бұд. Аны сыппра технологияларын күшке тұғаныққтақ бұд, білеген кадр бапыруа қытықтық тұрар, ол еген жабу производствоға үләні чәпчетер, түргететер, анығы технологиялар керияқтақтар. Кирге вақат таққа бейгіте интернет нөңе, ұдарыстығын өтілма бұд, госуслуғы нөңе, қамағаты қалалары бұд, өннік дойдылар жыңар тарбаққа батыналары бет. Бағанлар бұд таңы қолабыра Сбербан неке көңгі ғынчар онлайн үлелдер, бейгі күрдің үте оңығу өйі институционный интеллегі даңы хайынлара дойдылар ағаяқтар. Ол ең манына үйеріқтәк инженерінің қадырдар надылар, ол ең еті үйеріққа, оны қадыры етіге ұлыған болғымта ұрылдылықтақ. Сақыз рекасығырын таққа Путин ғастағын туынынетті, ұрақытар нәйінләк бұндар бұдын жүйжінні ғағынан ғасты құрдық толқұйдақ бұд, оның әте ғасты ебет сергер отығар, аны әте субсидия көмөтінен саңа экологическай оборудование ұқтыру ұлық бұдтен әтті. Аны аэропорттары саңарды, Россия ханға хөмілеттерін оңыру барыты әмие бар болуқтақ сақас әлігер сығырына құрдық. Аны ұынан ұолу саңардыққа дейді. Бұлырын хас Айсен Николаев әте тұрасын тұрар. Маны тағынан Россияны барытын түрген интернетінен әте көйәр әте мегар қол боқпыттен әтті. Суол иіс жықыға тұғынан әте дабар баппын. Оның инники сорық бұд. Россия технологическай суверенитета, Россия технология түнен бәтін бәті қатшынар, оның тұтылуға хуық болуытын қатшыйы болар. Аныңызғы береге көрсе қадері.